Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Belo Ya Tadikira mafuta. Bwalo la High Court mu mzinda wa Mzuzu linapereka belo kwa mwana wa apeter mutharika Tadikira mafuta yemwe anamangidwa mwezi wa Novemba mchaka chatha kamba komuganizira kuti akukuzidwa ndi kumwalira komanso kukwilidwa pamanda amozi kwa anthu okwana makumi atatu 30 omwe anapezeka m'boma la Mzimba. Iyeyu akuzengedwa mlandu wakupha komanso ina yozembetsa anthu polowa nawo mdziko muno mosasata malamulo, ndipo anamangidwa pamodzi ndi yemwe amamuyendesera galimoto yake bambo Samuel Navaya ndi anthu ena atatu omwe akudziwika ndi mayina akuti Duncan Kandulu, David Luhanga komanso Thompson Gibson. Popereka chigamulo chake mu mzinda wa Mzuzu pa 12 January mu chaka cha 2023, Judge Grides Gondwe analamula Tadikira mafuta kuti apereke ndalama zokwana 2 million kwacha ngati mbali imodzi ya belo yake komanso ayikiridwe umboni ndi anthu awiri omwe ndi achibale yake enieni mchingerezi amachita kuti ma blood sureties, omwe mwa achibalewa aliyense ayikidwa pa mtengo wa 5 million kwacha ije machedwa kuti non-cash surety. Ndi kutinso zikaonekera kulikulu la polisi la ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe Kamozi pa sabata ziwiri zilizonse. Jajiyo analamulanso bambo Tadikira mafuta kuti apereke zitopa zake zoyendera kunja ku polisi, ndi kutinso asalowelere kapena kusokoneza umboni uliwonse poyankhula ndi mboni zaboma pa mlandu. Malingana ndi Judge Gondwe akuti ngakhale Tadikira akuyankha ndi kuganizidwa pa mlandu wakupha womwe chilango chake chenicheni ndi kukhala ku ndende moyo wake wonse, akuyenera kutengedwa kuti ndi wosalakwa mpaka bwalo la milandu litamupeza kutero. Kotero bwaloli lapeza kuti palibe vuto kumpatsa belo iyeyo. Gondwe anatinso mbali ya boma pa mlandu sinasuse kapena kupereka zifukwa zina. Loya yemwe akuyimira Tadikirayo Gilbert Konyongwa omwe akugwirira ntchitoyi limodzi ndi loya wina wodziwika kwambiri mdziko muno wapona Kita anadandaula mbuyo mukunena kuti yemwe akumuyimira pa mlanduyu wakhala sabata yopitirira zisanu ndi imodzi ali ku ndende, zomwe zikutanthauza kuti zili ngati kuti munthuyu amupeza kale wolakwa pa mlanduyu ndipo chilango wachiyamba kale kugwira. Pa nthawiyo anati Tadikira sangathe kuthawa mdziko muno atasiyidwa pa belo popeza ali ndi mabizinesi ake momuno komanso amagwira ntchito ku nthambi ya Road Traffic and Directorate. Poyankhulapo jaji adapereka chigamulo chake awapona Kita anati mlandu usiwophweka koma anali wokondwa kwambiri kuti khumbo lawo lofuna Tadikira kuti atuluke pa belo latheka. Mkulu yemwe akuyimira boma pa mlandu adziko malonda ndipo ndi state advocate ku nduna wazachilungamo anati kafukufuku wawo ali mkati ndipo kupereka belo kwa Tadikira mafuta kusokoneza kafukufuku. Iyeyi anena izi kamba kakuti anthu ena awiri omwe akuganizidwa kuti anakhuzidwa ndi kumwalira komanso kukwiliridwa kwa anthuwa anathawa mdziko muno ndipo sakupezeka. Pakadali pano mbali ya bomayi ikuganiza kuti anthuwa anatuluka kupita kunja kwa dziko lino. Matupi anthu okwana makumi atatu omwe akhulupiridwa kuti ndi nzika za mdziko la Ethiopia anapezeka atakwiliridwa pamalo amozi mchingerezi amachedwa kuti mass grave mu nkhalango ya mtangamtanga m'boma la Mzimba pa 18 Oktoba mchaka cha 2022. Malipoti ndi akuti anthu anafera mgalimoto ya van yomwe anakwera pofuna kulowa mdziko muno wopanda ziphaso zoyendera, ndipo atamwalira anthuwa anakumbiridwa ndi kukwiriridwa mu nkhalangoyi.